Saludos mi gente, buenos días, buenas tardes en cualquier parte que nos esté viendo. Nosotros aquí nos encontramos una vez más haciendo un lavado a presión a estos escalones. Estamos limpiándolo para después darle unos 2-3 días que seque la superficie y después aplicar un stain, el sellador, un semi-transparent, para que se vea al estilo natural de lo que es la madera. Así el cliente lo ha pedido. Así que yo les deseo un feliz fin de semana para todos. Bendiciones.